Neng to ano berakap khai kalangka. Hopong sapong nona wancungna nangka. Sal burung nona mojo khai kamla di nangka. Ang nona busuk hamjak neng to kahap kelo sawi mano. Hai pano se berakap khai kalango ke nona tai tamo hanu se sajinai. Neng bo bai sal busuk le hamjagai tong manai hanu. Neng bo wasya le. Neng ano berakap khai rema hai keno. Neng bo bai berakap khai rujagan. Apro neng bo saimanana busuk kosto eng. Apro neng bo saimanana busuk kosto eng hamjang mau. Apro neng bo ano wanchugai ano mojok khai makabana. Neng ba na hamjagai tong hake sakamo hanai. Hanke khajani mare ki singsong norok tini ni bidono bahai engjaka bahai nangjaka comment khaisari. Hanke norok salbrom no ani YouTube channel bai krengai tongnani musuk hake ani YouTube channel no subscribe khairati tai bidono sajagoi tong hake ba gobang kongno share khanya ta pokti. Hambai.